Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hmo no kuv kuj los ntxov thiab, 4 moos 30 xwb kuv los lawm. Kuv yuav coj nej tuaj saib tias peb tuaj nyob rau teb chaws no zoo li cas. Peb tuaj nyob no ces kuj nyob li pem vaj pem tsev khwv hnub noj hmo thiab xwb. Yeej mus khwv khwv ib hnub thiab, tsaus ntuj mam los. Yog hais tias hauj lwm tsis ntau ces 4 yam 30 ces peb los lawm na. Tuaj nyob ces noj haus li no xwb. Rau nej sawv daws saib hais tias peb tuaj nyob deb deb rau puag nram Nyab Laj no los yog puag nram qab teb no, peb ho noj haus zoo li cas, nyob pem vaj tsev ko nej thiaj pom na. Zaub noj haus li no, zaub ces tsis muaj tab sis muaj ob peb poom npias no na. Yog hais tias leej twg los txog thiab los saib tau wb los hais txog noj qhov qab yuav tsis muaj tab sis lam noj ib noj yaim tshuav tau ob peb poom npias no haus los tau na. Leej twg tsis xyeej no los saib wb na. Wb nyob rau txoj kev los rau thành phố Hồ Chí Minh los mus rau tom Vũng Tàu. Wb nyob ze ntawm chợ Long Thành. Leej twg tuaj ua hauj lwm los yog tuaj ua si txog rau yav qab teb no yog los txog rau ntawm thành phố Đồng Nai no ces ho los saib wb thiab. Ces hmo no kuv los ntsib nej li no xwb, yog muaj dab tsi no ces nej mam li ho sau ntawv rau hauv no kuv mam li teb rau nej no yeej tau. Nyob tej lub chaw pw noj haus pw nyob no na.